Kardom Karbi Anglong, aphrangsi neli channel langver akorte ingjir atum aphan seme suri suri kardom pajirlo, kardom. Lasi non neli kedo lake ladak Phonglangso alongsi dolo, Amur Falcon Festival. Lasi non sitame nongnam chethangklong chethangklong actor actress sitame nangchetongdun do, lasi nangpachini ponji aphan non pen bor-ikpo. Miss, nanglitum ladak Chinthong havar kevang pen nanglitum kosonlo, Miss? Chinthong havar kevang pen ke ning arong-olo. Nelitum kevang longchen lang pini si hedi. Lasi kevang longchen pen sitame lapu-an alon kedo kelang me. Lasi Chinthong arat do-an aphan sitame lalo. Isi penelo hedi. Akehai la MAC akehai Sir Abhijit Kro aphan tame choro neng lapu-an mesen mesen non son lapuson Amur Falcon Festival sitame padolo mati di itum. Lasi mesenlo, itum ta an kehelo pen kevang sitame dak nanglirok abang ning aronglo jo. Kevang pen hedi. Choro ro, thank you. Choro parlo ilitum kachinghon nai actress Malin Tissopi aphan sitame. Lalo, kevang kelang James Langnipu a vlog kelang atum aphan sitame alangliphan subscribe iknoi. Alangli sitame, alangli Chinthong apirthe kopisi kedo ma kave ma alang alir alon sitame alangli paklang ikpo, lasi nanglitum kadokave sitame alangli channel subscribe iknoi, subscribe kelang atum sitame subscribe po pusi ning chethelo. Thank you. Kalanglo, choro parlo. Apor nangchipidun thek apot. Lasi non alangli sitame ladak Chinthong havar along an nangpaledunlo. Pining an ingdeng pho nangletanglo, Amur Falcon Festival, lasi alangliphan sitame lamthe isi ni parjupon la. Akehai nangli ladak nangkele pen Chinthong havar nangkele pen ladak Amur Falcon Festival pining an ingdeng pho nangletanglo. Lasi nangli ning kosonlo lapen ladak kosonlo nangli nangpale pen? Aphrangsi labangso YouTube channel aphan sitame choro parpiklo, neliphan lapuson nangkarju apot lapen kachetong long pa alangliphan choro parpiklo, lasi kadokave viewers atum sitame, kadokave nanglitum aphan Amur Falcon Festival kardomlo. Neli ning sampik anlo, pining Amur Falcon Festival along nangchetongdun thu long-e, mepik thang kesung ave, tovar ili kedam abang ta chokvet. Lapen tovar sitame non kevangji lang ke akeme longpo pusi neli ning chedo, athe kethe keding atum ta pining ke nangchetongdun. Lasi nanglitum asap ta mathai nangne, moning kevangji lang ningkan abang ke tovar ali hai ave ta mesenpo ma pusi ning chelo. Lapen ke la stage kadokave ta pining amepik moning la-anso seme thulang. Lapen ke nanglitum pining angbong ta langpon thulang lang. Pining ve neli si kepangcheng lang, lasi kadokave aphan choro parpiklo, ning sampik an. Ning arongpik an chipu thekthedetlo, lapen ke Kaleng Maha pu sitame lang longlo. Lapen nanglitum ta kelang longle lang atum ta vang iknon, lang ik hurhur na. Thank you. Lapen labangso YouTube channel nangkelangdun korte ingjir do-an aphan sitame Phonglangso, Umrukhuti, Masaladiang, Chinthong, Karbi Anglong aso do-an aphan choro parpiklo, lapen kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan sitame choro parpiklo. Thank you. Kalanglo donmar atum, non neli kedo thu lake ladak selfie point alongsi dolo jo. Lapu alangli ani atum sitame selfie point along sitame selfie chiklik bomlo. Singjam ta singjam de ho donmar atum. Isi anta rop-etlo, kejui ong mat hedi. Amat pining abang asap o lang mechet asonsi chetheklonglo aningkanvang pen lapen non moning next kevang aningkan pen sitame la-anso sese langme pon bompo pusi neli ahin pen sitame ning thelo. Lasi donmarli atum, nanglitum jongsi neli vlogs video ninghang mate lang mesen pulote please pen like, comment, share and subscribe abang tini grenon. Kanghon pen a video abang skip non donmarli atum. Non lomso pen te nanglitum aphan neli sitame hongjai chetai mate stage along sitame lunsi po lunsi pi, lun kelun sitame nangpaklang ponji aphan bor-i ponpo. Ridi alongri soningso songkerot. Kachenang dome pune nangkachola. Singri chepabiri, sami me kungri. Nangri ro kengri, horbo horthe pensi, nanglo jima.